Thaina mamangai khungang amada pakra ama leirammi. Mama leikhidraba matung pikliba masa anigi khanduna mama gi awatpa kharata oirabasu menkhatlabadi khanduna mapa ibungoduna mamaton ama pusilaklammi. Matamgi matung inna mamaton adusu masanupi ama phangjarammi. Nongdambagi nongdam khol laibakta tamlambabu kanana thingba ngamluni. Mamatongi masanupi aduna pokpa sahi phadringai mapa adusu analayong khangdana naduna taibangpan thadokre. Mabung masal anidu mama mapa leitaba masa haibadu oihore. Mapa ibung aduna hek nongakhibadagi mamaton aduna masin mokpa ani adubu tathi na yengba isa misa asan mirai naiba khanghen hengalakki. Mikup khuding pija pithakpada layoi khraba mama mapabu pan panduna saibana magi mathau oiraklamme. Amaromda mamaton adudi phatraba mitrang haibi mahilaiwa haibi nupi ama oiramme. Mamaton gi saraida sanglaba sahi kharasi tathi tawoiba misai kaya taduna mamaton aduna haiba khak tawduna lakpane. Mamaton amadi mamaton gi masanupi aduna ka hena yengsinba nungsidabasi nupi ahalna puklamba masanupi adudana hena yengsillamme. Maramdi nupi ahalgi masanupi adudi masak matau yamna phajai ing tappi khul laikai aduda miyam pumnamakna sakna sonaramme. Mamatongi masanupi adudi masak yamna thiramme. Masigi mathakta wangang sangangsu mina yamna nungsidaba haibadu oiramme. Aduga mabung adubuna singda thaduna sing sanba lawbukta thabak suhanba kaya tawbana yumda kaya lairamde. Numit khudingi atombi mama masa aduna nupi ahalgi masanupi adubu saifam ngangpham thiduna ta lei. Nongma mangol masida magi laitingi polam kharasu thammi aduga imunglomda onsilaga kauramme. Hey tabra na he kauribase amuk kaubada khumloidabani athu akai haiba ma masa sida leitabani soro soro hek singladana. Hey nana dubu panglabro tasana mandadana manadusu yesilamani ne. Imungda thabak tawduna leirambi nupi ahalgi masanupi aduna mamatona lawai lempuda laktana kaurakpa aduda taping mangol tamna senthoraktuna khumlaklammi. Imaton kari haige ai imungda thabak tawringai taja howdre. Mamaton du imungdagi thorakliba nupi masa aduda mamit khana yenge saurangna na khumme. Thumkhreda ko ibema nangi khonjel se madudani laikai miyam sina aibu phattabida adum tahalibase. Kari haige imaton kaidana khonjel dana thumliba. Hai khonjel da thumliba adumaina thabak inkhang pakhonda su thummo. Nasakto yengingde aina ngasai piramba sangomdu puthurau chalo prap. Ngaihakki matung nupi ahalgi masanupi du makhutta sangom yawba patra ama paiduna thoraklamme. Imaton sangom sida leijare. Yare thamo sabat naradana nasakto yengingdre chakru chalo. Sangom du thanamlaga nupi ahalgi masanupi du yumdagi khara laptakna leiba thongal maya oina leiba sangoi adugi dharida phamduna mabukning nungsina mamitta mapi irasenduna phamlamme. Tanja aduda ngasai ayuk anganbadagi yenkhong ahanbadagi lawbukta thabak suba chatluba mabung adu halaklamme. Mana thongal changlakpada masal nupi aduna mabukning nungsina phamduna leiramba aduda masal nupi gi manakta tapna sangaklamme. Phamtharaduna makoktagi kokset oina yelamba khudai matektu lawthoktuna masal nupi da yenglaga hange. Isan nangbu kari tawrabage sangoi masi asida tuminna phamlaga leiramliba sibo ibungda hayu. Masal nupi du taraket tawramba mapi du makhut anina taithokladuna nokphet tawna khumme. Tamo karisu tawdeda tamo sak lamlam lagani ai sak thirage lao. Asi haiduna masan nupi adu haugatke tawwe. Masangi nungaitaba khanglaba mabungna masangi makhot tap phai aduga manakta phamanduna hairamme. Hayu nangi nungaitaba ibung khangi imatona kari amuk haire hayu ibungda hayu. Masal nupi adu handakti kaptuna hairakhe. Tamo karigino imatona isil inawbu
asuk tathiriba asi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯟ, ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯦ ꯏꯆꯟ, ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯛꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡꯗꯨ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯀꯥꯁꯤꯟꯕ, ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏ. ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯐꯃꯨꯡ, ꯐꯩꯖꯨꯞꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯐꯪꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯅꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯅꯧꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯕꯨꯡꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯟ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ
yamna ware. Ngasidi ai umang asigi manungda koiruge. Mabunggi wafam aduda masal nupi adudi yaninglamde. Adubu mabung aduna haimanbadagi kona thangdadi yaraklamme. Mabung aduna amuk makha tarakhi. Isan, karisu thawai waganu. Ai soidana amuk halakani. Aina halaktiba phawba nang thong hanglamba yade. Thong setna lonsilaga leiramu. Aina taba atopa khonjelna kaurakpada khumba yade. Aini khangnanaba aihakna thong asida ahumlak kok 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 tilakani. Aduga isan haidana ahumlak kaurakani. Matam adu khaktada nangna thongse hanglakadabani. Asumna asetpa wafam kaya sinaramlaga saji olaba mabung adu khangpoksang adu thadhoktuna chatkre. Numit kayani mapan thokpa phangludraba saji olaba mabung adu adumna thorakpa aduda masadu yamna nungairamme. Mafam amadagi mafam amada koisen senduna sanaramme. Bana kuina mahak mafam aduda sanaduna leiramme. Numit tarum torokpa aduaida saji olaba mabung adu khangpoksang aduda hallage haiduna lakpa hauраklamme. Tanja aduda ngasai makai sa talubada sa amata phanglaktaba Rajkumar amakhak mahaki khongloi kharaga saji aduna leiriba adomda laklamme. Laptakna wang sauraba phajaraba saji ama chatlibadu uraduna Rajkumar amadi mahaki khongloi sing adu tuminna saji adugi matungda inaraklamme. Saji adudi magi matungda kana kana lakli haiba khangdabana khangpoksang tamna laklamme. Rajkumar amadi mahaki khongloi sing adusu saji aduna khangpoksang aduda sangkhiba aduda khara sangsinduna lumlaga yenge. Khangpoksang adugi thongdu hek yobaga saji aduna thong adu mahaki masina kok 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 ahumlak thille masanbu kaurakhe. Saji aduna mirol ngangbadu tabada lumduna yenglambasing adudi ngakpana kham thengkhre. Saji aduna adumna hek haibaga imung adugi thongdu hangdoraklamme. Thongdu hek hangdorakpaduda ure masak matau yamna phajakhrabi yengbada ingtappi leisabi ama thorakpa ure. Nupi adu ahanba ubamaktada Rajkumar adu apam nuksigi ihul ama phauраklamme. Numit asigi matungdagi Rajkumar asi umang asida numit khudingi laktuna nupi adubu yengjaramme. Nongmadi Rajkumar adu magi thamoigi oiba wafamsing adu nupi aduda tamlage khanduna khangpoksang adugi thongjinda leplamme. Ngahan saji aduna tawkhiba adugum thong aduda ahumlak thilaga nupi adubu kauramme. Nupi adusu thoraktuna thong hangba matamdadi ure masak matau yamna phajaraba wang sauraba Rajkumar amagi phizolna leitengba nupa ama leptuna lairamba adu. Makhoi ani ngaihak amana amada yengnaduna mitchanai. Mitkup kharagi matung yengnaramba mityeng adu handuknaduna nupi aduna hanglaklamme. Kana hangbibano? Achamba misaksu mande kari takpigadabano? Rajkumar na khumlaklamme. Sakhelabi ai umang asina leiriba leibak asigi ningthaugi masanupani. Numit kharanigi mamangdagi aina sombu uzabani. Sombu ahanba uzaba mitkuptagi aigi thamoida sombu nungsibagi ihul ama phaukhre. Nahakna yabirabadi aigi konungda chatlasi aduga leibak miyam khangna aikhoi ani luhonglasi. Aina haijariba wafam ase nahakna yabiyu. Nupidu Rajkumar adugi wafam aduda ngaglamme. Kari haigadabano haifam khangde. Rajkumar gi wafamdu hiktoksabadi nasade. Adubu ngasigi ahingsimagi matam pinabiyu. Aigi ibung amakhak leije. Mangonda wafamse amukta hangjakhige. Aduga makha taba wafamsingdo hayeng haijarage. Asumna hainarabada Rajkumar adu mafam adu thadhoktuna chatkre. Numitugi numidangni masal nupi aduna mabunggi mafamda ngasai Rajkumar laktuna hairamba wafam pumnamak tamlamme. Mabung adusu masal nupi na hairiba wafamsing aduda ngaihak tuminna khallaba matungda paukhum pirakhi. Ibunggi ibema, ibunggi haujik oiriba phibam asida ibungna nahakpu ngakpi senbibasu ngamdre. Matung tarakpada kari karamba phibamda hinglakpa tamba ngamde.
aduna ibungnasu nahakpu mafam sabada sinaba pamledo aduna hayeng Rajkumar aduna lakpada Rajkumar aduna hariba wafamdo yare haina khumkhro asumna mabung masal anidu wafamdu khanaraba matung mathangi numitta Rajkumar aduna lakpa matamda Rajkumar dugi wafam aduda ayaba piraduna Rajkumar na saji olaba mabung amadi masal nupi makhoi anibu puduna konungda laklamme ningthau aduna su harauna masanupana purakliba mamau adubu lausin biramme laibak pungjau thinduna sauna luhongbire somdana kamdauri mitkup na hum khuding mabung masal anidubu kupsen senariba mamaton aduna oirakliba phibam aduda kalakpa mihobana pumnamak manghananaba lambi yatpa haukhre mana poksabi masak thibi masanupidu puduna konung tamna laklamme Rajkumar gi loinabigi mari matani hajinduna konung adugi manungda sanglakle tanja aduda nupi ahalgi masanupidu magi phamungda tumduna leiramme hariba tanja adu lauduna mamaton aduna magi masanupi masak thibi adu magi mahi sizinaduna nupi ahalgi masanupi aduga masak sap manahalamme aduga nupi ahalgi masanupi phamungda tumliba adubuna wakhal mangnanaba mitkap thoraktanaba laiwa sonjillamme asumna mamaton aduna magi masanupi adubu konung aduda thanamlaga nupi ahalgi masanupi adubuna mana konung adudagi tanja yenglaga lona puthoraklamme asomda konungdana kamdauri saji olaba mabung aduna masal nupi ki manakta laklamme mamaton ki masanupi aduna mabungdu saji ole haibadi khangdabanina saji amana magi manakta sangsilakpa aduda saji adu tanthoknaba hotnaramme hai si kadaidagi saji none aigi kada sanglakliba sibo chalo saji olaba mabung adudi lairiba nupi adu mamaton ki masanupi ni khangdabana magi masalna mangonda ulakliba matau aduda mapukning nungsiraduna mafam adudagi thoraklamme konung adugi laikol tamna thawai nungaitana tapna thorakki wakhalda khalle karino ngasi aigi isal nupina aingonda ulakliba matau asibu mabung aina magi damak karisu tauba ngamdre haiduna aibu warauribra aisi mabung ama oibada khwaidagi matik sadaba haibadu oireko asumna khanna saji olaba mabung adu konung adugi lekol aduda ngaihak lairamme adumna ngaihak lairamlaba matung masal nupi aduna nungaitriba adu karino hanglurage khanna masal nupi na laihoriba mafam aduda amuk lakle mahak masal nupi gi ka yorakpa matamdadi ure makhoigi mamaton adusu ka aduda lairamba saji olaba mabung adu oiramliba phibam aduda karino wa amadi laire khanduna thangjange tawramba makhongdu matungda khongthang amani handhoklamme ka manung aduda ngangnariba sing adu lona taramme mamaton aduna hairamme karisu waruragan mafam asida amuk hanna halakpa ngamlaroi mitkap tholoktanaba laiwa solamlabani umang manungda lutuna thamlamlabani kana amatanasu thiba phanglaroi mamaton ki masanupi aduna pakhatna khumme ima akhoi anina tawriba sibu mina khangnaраklabadi karam tawni maru oina ningthau amadi Rajkumar asina khanglabadi ima isagi hingpham lairoi ko mamaton na khumme hai apangbi nangna adugi waw haibro aina pumnamak phananaba singani haujikpu nangi asengba masak kanana khanggadawribano aduga umangda lotuna laiwana phaduna thamlibaduna matau karamna thorakadawribano kanana magi mari makhong khangani nangi haibabu laibak ase nangi makhada thamnanaba honadaba yadabani yamkhraba lanthum sing ase ima isagi khutta tananaba honaba si khaktani wafam singdu khanglabada saji olaba mabung adu mitkup ama panthaba tawdana umang aduda laklamme masal nupi gi khongul liraklammi umang adugi mafam khuding thiba yaba thirabasu phangba kauba leitre mabung adu tapna nungsa thiba haurakle mahakna asum lakpa matamda achauba u pambi amagi makhongda mamit usinduna phamlaga laining liba laining banupa ama uramme laining banupa adugi manakta sangsillamme
aduga saji olaba mabung aduna kauramme. He lai ningliba baba aigi mateng amatta pangbiyo. Aina hajaribasi tabirabadi mitto amukta pangthokpiraktuna aigi awabasi mateng amukta pangbiyo. Mamit usinduna phamlamba lainingba nupa adu mamit tapna pangthoraktuna mabu karokliba adu yenglaklamme. Saji amana mirolda mahakpu kaurakpa aduda mahak ahanbadadi ngaglamme. Adubu lainingba nupa aduna hanglaklamme. Hayo nangi kari matengno hayo. Aigi isanupito umang asigi manungda mafam khangdana mangkhre. Aigi isanbu thibada mateng amukta pangbiyo. Saji adugi wafamdu tarubada lainingba nupa adu mamit uisillamme aduga yenglamme. Ngaihak adumna tuminna yenglaba matungda mahakna khangle achauba surung amagi manungda wakhal mangduna leiriba nupi adu mahakna ure. Lainingba nupa adu mamit tapna pangthoraktuna saji aduda mahaki masal nupi adugi leifam takpiramme aduga makha tana hairamme. Nahakna saji oliba asisu nangi namatongi khujin thaurangdagini karisu khanganu pumnamak maithiba pinenaba lambido aina soidana takani. Se masigi ising yawba patra masa asi makhum setna khumjinduna nangi ngaksamda sibige. Masi nangna horen nahaki nasal nupigi haksangda khara khikkadabani. Matamaduda nahaki nasal nupidu wakhal tarakani aduga ariamba ising adusu manghanba yade. Nakhoiga loineraga pukhigadabani. Nangi namatongi mitrang laiwa pumnamak masina samhangadawribani. Saji adu harauna makha taraklamme. Babaji yamna nungaijare. Babagi tawbimal nasana punsigi kaujaro. Asumna hairamlaga saji adu lainingba nupa aduna taklakpa masal nupina lairiba surung adu tamna laklamme. Surungdu yaurabada wakhal mangduna lairibi masal nupi adubu ngasai lainingba nupa aduna pirakpa ising adugi matengna wakhal tahallamme. Madugi matung mabung masal anidu umang adudagi thoraklamme konung tamna laklamme. Asomda konungdana kamdauri mamaton aduna manai nupigi saktam lauduna fattabi mama masa anidu Rajkumargi loinabi adugi kaada leiramme. Mabuk fattaba mitik mirau khangba mama aduna mi lakpagi samin phangbada masanupi adubu phamungda tumduna leinanaba ingit tawramme. Masanupi adusu mamana hairakpa ingit ki matung inna phamungda kakhatkre tumba saduna laikre. Laklibadu atai kana oiramde Rajkumar oiramle. Magi nupina mapan thoraktaba aduda kari tawrabano hange khanduna lakpa oiramme. Magi nupina tumduna leiramba aduda mahaki nupigi manakta lairibi manai nupi aduda hanglamme. Kari tawba yaure mahakna matam sadana tumlaga leiriba sibu ngasigi mapan thorakpasu ude. Manai nupigi saktam lauribi mamaton aduna hai singna pakhum pirakke. Maza ibungo maza ibe masi ngasaidagi masa nungaite haiduna tumlibani hauduksara ura. Rajkumarna makha taraklamme. Phare phare haudukluragano potha jarasanu. Aihak konungki akhang ahi sing tanaduna mahaki layongsi yengbinaba hairukhige. Rajkumar thokre. Rajkumardu hek thokibaga mama masa anidu onsinaduna wari saramme. Mamatona hairamme. Idema mafam asida leiriba miyoisingse asamba amata natte. Ibani asumna asum laisilabadi makhoina soidana khangkhrani. Aduna makhoina khangdanaba pambai ama thihogdaba yade. Hoi ima Rajkumarna konungi amaiba amaibi puduna lakpa thoklabadi ima isa khudong thiba taba yai. Somdana ngasai umangdagi konung tamna lakhiba mabung masal anidusu konung yokshilakle. Masal nupi adudi konung adugi miyoisingna amadi maru oina mamatongi masanupi adugana masak khangdanaba haiduna pijam setuna masak lotuna laklamme. Konung adugi manungda sanglabada atopa mafam ataida haidukluba tawdana Rajkumargi leifam tamna laklamme. Aduga ka adugi thongthilaga thangnabada leiba kanasu tadanaba maongda kauramme. Maza ibungo
nanay nupina kaujariba asi tabirabadi thongsi amukta hangbiyu. Ai nahakki loinabini thongsi amukta hangbiyu. Masangamdi haiduna haujikta phamungda tumduna leihauba magi nupi aduna adumna kaurakpa aduda ngaksanaraba Rajkumar adu kaagi thong hangduklamme. Thong hek hangdorakpa matamda saji olaba mabung amadi masal nupi anidu ka aduda khulai thuna sangsilaktuna Rajkumarda thokkiba thaudok pumnamakki wari pumnamak tamlamme. Konung manung aduda magi saktam lauduna leiriba misak adu mahaki phatrabi mamatongi masanupini asum haina masak taklamme. Wari wakhong pumnamak khanglabada Rajkumar saubana mai hauramme. Khudakta mama masa adubu sairak pinanaba wafam hairamme. Rajkumar adugi asauba phathaduna saji olaba mabung aduna hairaklamme. Masa ibungo adumna phingat pigano. Aikhoigi imaton asi asamba misak natte. Mahai laiwa tinwa aduki matik haibi misak amani. Aduna magi mahai singasi mahaki mafamdagi maru phangna manghanba hana mathau tai. Mabaigi wafamdu tavada Rajkumar adu wakhal munna khalle. Mabaida onsinduna hangi. Iba ibungo adudi matau karamna fattaba nupi asigi mahisi mangangadawribano. Konungi amaiba amaibi tanagadra. Saji aduna magi mangak samda yaliba lainingba nupa aduna pirakpa ising aduda yenglaga hairakki. Aigi ngaksamda yaliba ising asi asamba ising natte. Aina aigi isalgi khongul liba matamda lainingba baba amana pibirakpani. Masigi ising asi puduna Rajkumarna karisu khangdaba saduna makhoina leiriba ka aduda sangbiduna imatongi masada ising asi sasinbigadabani. Matamdu khaktada imatongi mahai pumnamak mangkhragani. Aduga aisu hanagumna taibang miyoiba olaklagani. Asumna Rajkumar adusu mabai ibungogi wafam aduda yaramme. Ising adu puduna mama masana leiriba ka aduda sanglakle. Magi nupigi anaba yengba lakpa saduna Rajkumardu mamatongi manak nakna sangsinduna mana lona purakliba ising adu mamatonda sasinlamme. Ising aduna mamatonda hek sasinbagadi mamaton amadi phattabi masanupi adu makhoigi hanagi saktamda onthoraklamme. Aduga somdasu mamatongi mahaina saji oluraba mabung adusu taibang miyoiba amuk olaklamme. Matik mayai pumnamak samlabada pambai leitraba phatrabi mama masadu konungi lanmising aduna phajinduna mapunsi chupa kaisum sangda thamkhre. Masigi matung Rajkumar amadi mahakki loinabi aduna konungda nungai yaifana masanupa masanupi poktuna ingna sikna pankiramme. Wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.